Lecture 31 août. Dieu est en aide, Seigneur à notre secours. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Voici la nuit, l'immense nuit des origines, et rien n'existe hormis l'amour qui se dessine, en séparant le sable et l'eau. Dieu préparait comme un berceau la terre où il viendrait au jour. Voici la nuit, l'heureuse nuit de Palestine. Et rien n'existe hormis l'enfant de vie divine, en prenant chair de notre chair, de transformer tous nos déserts en terre d'immortel printemps. Voici la nuit, l'étrange nuit sur la colline, et rien n'existe hormis le corps criblé d'épines, en devenant un crucifié, Dieu fécondé comme un verger, la terre où le plantait la mort. Voici la nuit, la sainte nuit qui s'illumine, et rien n'existe hormis Jésus où tout culmine, en s'arrachant à nos tombeaux, Dieu conduisait au jour nouveau, la terre où il était vaincu. Voici la nuit, la longue nuit où l'on chemine, et rien n'existe hormis ce lieu d'espoir en ruine, en s'arrêtant dans nos maisons, Dieu préparait comme un buisson la terre où tomberait le feu. Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Revêtu de magnificence, tu as pour manteau la lumière. Comme une tenture, tu déploies les cieux. Tu élèves dans leurs eaux tes demeures. Des nuits, tu te fais un char. Tu t'avances sur les ailes du vent. Tu prends les vents pour messagers. Aux serviteurs, les flammes des éclairs. Tu as donné son assise à la terre, que racine ébranlable au cours des temps. Tu l'as vêtu de l'abîme des mers, les eaux couvraient même les montagnes. À ta menace, elles prennent la fuite, effrayées par le tonnerre de ta voix. Elles passent les montagnes, se ruent dans les vallées, vers le lieu que tu leur as préparé. Tu leur imposes la limite à ne pas franchir, qu'elles ne reviennent jamais couvrir la terre. Dans les ravins, tu fais jaillir des sources, et l'eau chemine au creux des montagnes. Elle abreuve les bêtes des champs,
L'âne sauvage et calme sa soif, les oiseaux séjournent près d'elle. Dans le feuillage on entend leurs cris. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Du fruit de tes œuvres, Seigneur, tu rassasies la terre. De tes demeures, tu abreuves les montagnes, et la terre se rassasie du fruit de tes œuvres. Tu fais pousser les prairies pour les troupeaux, et les champs pour l'homme qui travaille. De la terre et tire son pain, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, l'huile qui adoucit son visage, et le pain qui fortifie le cœur de l'homme. Les arbres du Seigneur se rassasient, les cèdres qu'il a plantés au Liban. C'est là que vient nicher le passereau, et la cigogne a sa maison dans les cyprès. Aux chamois et hautes montagnes, aux marmottes l'abri des rochers, tu fis la lune qui marque les temps, et le soleil qui connaît l'heure de son coucher. Tu fais descendre les ténèbres, la nuit vient, les animaux dans la forêt s'éveillent. Le lionceau rugit vers sa proie et réclame à Dieu sa nourriture. Quand paraît le soleil, il se retire, chacun gagne son repère. L'homme sort pour son ouvrage, pour son travail jusqu'au soir. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Du fruit de tes œuvres, Seigneur, tu rassasies la terre. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, cela était très bon. Quelle profusion dans tes œuvres, Seigneur, tout cela, ta sagesse l'a fait. La terre s'emplit de tes biens. Voici l'immensité de la mer, son brouillement d'innombrables d'animaux grands et petits. Ces bateaux qui voyagent et les léviathans que tu fis pour qu'ils servent à tes jeux. Tous ils comptent sur toi pour recevoir leur nourriture en temps voulu. Tu donnes eux, ils ramassent. Tu ouvres la main, ils sont comblés. Tu caches ton visage, ils s'épouvantent. Tu reprends leur souffle, ils expirent et retournent à leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés. Tu renouvelles la face de la terre. Gloire au Seigneur à tout jamais. Que Dieu se réjouisse en ses œuvres. Il regarde la terre, elle tremble. Et touche les montagnes, elle brûle. Je veux chanter au Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Que mon poème lui soit agréable. Moi je me réjouis dans le Seigneur. Que les pécheurs disparaissent de la terre. Que les impies n'existent plus. Bénis le Seigneur, ô mon âme, gloire au Père et au
siècles. Amen. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, cela était très bon. Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, et les oreilles qui entendent ce que vous entendez. Inquiétude du prophète. Seigneur, tu m'as fait savoir et maintenant je sais. Tu m'as fait voir leur manœuvre. Moi j'étais comme un agneau docile qu'on emmène à l'abattoir. Et je ne savais pas qu'il montait un complot contre moi. Et disait, coupons l'arbre à la racine, retranchons-le de la terre des vivants, afin qu'on oublie jusqu'à son nom. Seigneur de l'univers, toi qui juges avec justice, qui scrute les reins et les cœurs, fais-moi voir la revanche que tu leur infligeras, car c'est à toi que j'ai remis ma cause. Oui, ainsi parle le Seigneur contre les gens d'Anatote qui en veulent à ta vie et qui disent: ne prophétise pas au nom du Seigneur, sinon tu mourras de notre main. Oui, ainsi parle le Seigneur de l'univers. Je vais les châtier, leurs jeunes gens mourront par l'épée. Leurs fils et leurs filles mourront par la famine. Il ne leur restera plus personne, car je ferai venir le malheur sur les gens d'Anatote, l'année de leur châtiment. Tu es trop juste, Seigneur, pour que je te fasse un procès. Pourtant je parlerai contre toi de jugement. Pourquoi le chemin des méchants est-il prospère? Pourquoi sont-ils paisibles tous les traits? Tu les plantes et ils s'enracinent, ils vont bien et ils portent du fruit. Tu es près de leur bouche et loin de leur cœur. Mais toi, Seigneur, tu me connais, tu me vois, tu scrutes mon cœur. Il est avec toi, traîne-les à l'abattoir comme des moutons, réserve-les pour le jour du massacre. Combien de temps encore la terre sera-t-elle en deuil, et toute l'herbe des champs desséchée? Les bêtes et les oiseaux ont disparu à cause de la malice de ses habitants, qui disaient: Dieu ne voit pas notre avenir. Si la course avec des coureurs te fatigue, comment rivaliseras-tu avec des chevaux? S'il te faut un pays en paix pour être confiant, comment feras-tu dans le maquis du Jourdain? Oui, même tes frères et la maison de ton père, même eux te trahissent, même eux parlent sans retenue de toi. Ne les crois pas quand ils te diront de bonnes paroles. J'ai abandonné ma maison, délaissé mon héritage, livré ma bien-aimée à la poigne de ses ennemis. Mon héritage a été pour moi comme un lion dans la forêt. Contre moi, il a donné de la voix, aussi l'ai-je détesté. Mon héritage est pour moi un étrange rapace, et contre lui font cercle les rapaces. Allez rassembler toutes les bêtes sauvages,
qu'elles viennent le dévorer. De nombreux pasteurs ont saccagé ma vie, piétiné la part qui me revient. Ils ont changé ma part délicieuse en solitude désolée. Ils l'ont réduite en lieu désolé. La voici devant moi en deuil et désolé. Tout le pays est désolé et personne ne prend cela à cœur. Sur toutes les hauteurs du désert s'avancent des dévastateurs. C'est l'épée du Seigneur qui dévore d'une extrémité à l'autre de la terre. Plus de paix pour aucun être de chair. Ils ont semé du blé, ils moissonnent des ronces. Ils se sont fatigués, ils n'en profitent pas. Ils sont confus de la récolte à cause de l'ardente colère du Seigneur. Qu'as-tu mon âme à défaillir? Espère en Dieu, je le louerai encore. Maintenant mon âme est troublée. Dirais-je, Père, sauve-moi de cette heure. Qu'as-tu mon âme à défaillir? Espère en Dieu, je le louerai encore. C'est pour cela que je suis arrivé à cette heure. Père, glorifie ton nom. Qu'as-tu mon âme à défaillir? Espère en Dieu, je le louerai encore. Seigneur, tu me connais, tu me vois. Tu éprouves mon cœur, il est avec toi. Qu'as-tu mon âme à défaillir? Espère en Dieu, je le louerai encore. Sermon de Saint Augustin sur le psaume 74. Le Christ est mort pour nos pécheurs. Notre vie réussit pourvu que nous pratiquions ce que nous entendons et chantons. Entendre, c'est ensemencer. Pratiquer, c'est faire porter du fruit à la semence. J'en avais déjà précédemment averti votre charité. N'entrez pas à l'église sans porter du fruit. Ce qui arrive lorsque l'on entend des paroles aussi bonnes sans agir bien. Car ainsi que dit l'apôtre, c'est par sa grâce que nous sommes Car ainsi que dit l'apôtre, c'est par sa grâce que nous sommes sauvés. Cela ne vient pas de nos actes, il n'y a pas de quoi s'en vanter. Oui, c'est par sa grâce que nous sommes sauvés. Cela n'a pas été précédé par une vie méritoire que Dieu aurait aimé et qu'il lui aurait fait dire: venons en aide à ces hommes, car ils mènent une vie excellente. Notre vie lui déplaisait, tout ce que nous faisions lui déplaisait, mais non pas ce que lui-même a fait en nous. Par conséquent, il condamnera ce que nous avons fait, il sauvera ce que lui-même a fait. Donc nous n'étions pas bons, et Dieu a eu pitié de nous. Il a envoyé son Fils, qui mourait non pour des bons, mais pour des méchants, non pour des justes, mais pour des impies. En effet, le Christ est mort pour des impies. Et quelle est la suite du texte? Accepter de mourir pour un homme juste, c'est déjà difficile.
Peut-être donnerait-on sa vie pour un homme de bien. On peut trouver peut-être quelqu'un qui ait le courage de mourir pour un homme de bien. Puis pour un injuste, pour un impie, pour un criminel, qui donc voudrait mourir? Sinon le Christ seul, et qui est tellement juste, qui justifie même les injustes. Nous n'avions donc, mes frères, aucune œuvre bonne, toutes nos œuvres étaient mauvaises, alors que les hommes agissaient ainsi. La miséricorde de Dieu ne les a pas abandonnés, et Dieu a envoyé son Fils pour qu'il nous rachète, non à prix d'or ou d'argent, mais au prix de son sang répandu. Il a été l'agneau sans tache, conduit à l'abattoir pour les brebis tachées. Si du moins elles étaient seulement tachées, et non pas profondément viciées, nous avons donc reçu cette grâce, vivons d'une manière qui en soit digne, pour ne pas lui faire injure. Un si grand médecin est venu à nous, il a fait partir tous nos péchés. Si nous voulons retomber malades, nous nuirons à nous-mêmes, et en outre nous serons ingrats envers le médecin. Suivons donc ces chemins, ceux qu'il nous a montrés, surtout le chemin d'humilité qu'il est devenu pour nous. En effet, il nous a montré le chemin de l'humilité par ses enseignements. Il a réalisé en souffrant pour nous. Le Verbe s'est fait chair et a fait sa demeure parmi nous, afin de pouvoir mourir, lui qui ne pouvait pas mourir. L'immortel a adopté la mortalité, afin de mourir pour nous et par sa mort, de tuer notre mort. Voilà ce que le Seigneur a fait, ce qu'il nous a donné. Grand, il s'est abaissé, il a été tué, nous aussi ressuscitons, et élevés dans les hauteurs, afin de ne pas nous abandonner, mort au séjour des morts. Elle voulait au contraire nous faire monter en vie lors de la résurrection des morts, nous que naguère il a fait monter en nous donnant la foi et la profession de foi qui rendent juste. Donc il nous a enseigné le chemin de l'abaissement. Si nous gardons ce chemin, nous rendons grâce au Seigneur, car ce n'est pas sans motif que nous chantons. Nous te rendrons grâce, Seigneur, nous te rendons grâce et nous invoquerons ton nom. Gloire éternelle au Christ, gloire au vivant, Alléluia. Gloire éternelle au Christ, gloire au vivant, Alléluia. Il est le commencement, premier-né d'entre les morts. Gloire éternelle au Christ, gloire au vivant, Alléluia. Il le premier nous a aimés, il nous a délivrés de nos péchés. Gloire éternelle au Christ, gloire au vivant, Alléluia. Il est le premier et le dernier, la voix
qui vient, nous le verrons. Il est le premier et le dernier, le voici qui vient, nous le verrons. Gloire éternelle au Christ, gloire au vivant, Alléluia. À toi Dieu notre louange, nous t'acclamons Dieu et Seigneur. À toi Père éternel, Lève de l'univers, devant toi se prosternent les archanges, les anges et les esprits des cieux, et tournons les adorer et chantent. Saint, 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 le Seigneur, Saint, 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 le Seigneur, Saint, Saint, Dieu de l'univers. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. C'est toi que les apôtres glorifient, toi que proclament les prophètes, toi dont témoignent les martyrs. C'est toi que par le monde entier l'Église annonce et reconnaît. Dieu, nous t'adorons, Père infiniment saint, Fils éternel et bien-aimé, Esprit de puissance et de paix, Saint, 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 le Seigneur, Saint, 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 le Seigneur, Saint, Saint Dieu de l'univers. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Christ, le Fils du Dieu vivant, le Seigneur de la gloire, tu n'as pas craint de prendre chair dans le corps d'une vierge pour libérer l'humanité captive. Saint, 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 le Seigneur, Saint, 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 le Seigneur, Saint, Saint, Dieu de l'univers. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Par ta victoire sur la mort, tu as ouvert à tout croyant les portes du royaume. Tu règnes à la droite du Père, tu viendras par le jugement. Contre toi le défenseur et l'ami des hommes sauvés par ton sang. Prends-les avec tous les saints dans ta joie et dans ta lumière. Saint, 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 le Seigneur, Saint, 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 le Seigneur, Saint, Saint, Dieu de l'univers. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Dieu puissant de qui vient, tout don parfait, enracine en nos cœurs l'amour de ton nom. Resserre nos liens avec toi pour développer ce qui est bon en nous. Veille sur nous avec sollicitude pour protéger ce que tu as fait grandir. Que Dieu Tout-Puissant nous fasse miséricorde, qu'il nous pardonne nos péchés et nous conduise à la vie éternelle. Amen. Béni sois-tu. Bonne journée.